Da hab ich doch Erfahrungspunkte gesehen. Damn, we're getting close. So schön. Marlow. Marlow, do you copy? I'm here. You find Long? No. I'm not sure where he could have gone. Wait. Hey. Marlow. Hey. Can you hear me? Kim, do you copy? Hello? Something feels wrong about this. Okay, Ladies. Da sind wir. Die Erfahrung gibt da was. Ja, so mal, Häuptling. Here, Piggy Piggy. Der Häuptling Hammerkopf. Ja, er weiter, Bruder. Das Money kann wieder ein bisschen dauern. Mit dem Kollegen da. Du geh. Au. Mein Hammer macht auch nicht unbedingt mehr Schaden, gell? Sehr fix. Dieses Hirn. Weil er wieder damit schon rumhaut. Wurm, du hast Geduld gefragt. Du schaffst nicht. Das war kurz Angriff und dann der Vorspringer. Ich bin die Taktik. Noch bist nicht treffen lassen. Häuptling, ich hab die Schnauze voll. Ja gut, das war klar, oder? Dass sich jemand... Ladies, wird frostig. Okay, sagt er. Dann wir da. Mal mit rein.
So, wie schaut denn aus? Ich kann da ein bisschen Energie verdrungen. Es ruppelt. Da unter drum, fein Silvester, du wir. Komm schon, zum Mitfeiern. Scheiße. Take your time and try again. Ja gut. Mit dem Hirn aufgeschlungen. Oh, Hippum, schaut du aus. Mr. Long, please. Der Just Staudamm. hear me out. Things are now... Oh, No, sir. Absolutely not. I assure you. The problem's been with communication. What? No. Of course I haven't. Sir, Kim? I swear it's not... Kim! Ah, Mr. Briggs. So sorry, but Miss Carreras is unavailable at the moment. But I do have someone else here who'd like to speak with you. Marlow, you have to get out of here! Get as far away as you can! Eva! Hang on! I'm coming! Excellent advice, Miss Torres. If Mr. Briggs insists on further disturbances, I'm afraid I'll have to do something drastic. Pass auf, das nehme ich mit. Nein, warte mal. Bleib oben. Etwas über 8000. Was brauche ich denn? 12.000. Long? You crazy motherfucker! Go! Hurry! We must apprehend the sorcerer before he ascends the mountain. Ja Mann, wo geht denn hin? Oh Gott. Die Jump'n'Run-Nummer. Wie meistens. Mr. Briggs, I must have been turning Miss Carreras against me was a surprise. I really didn't think you had the aptitude. Scheiße. No matter. She had outlived her Oh Gott. Careful, the path here is treacherous. Das hat er mit Absicht gemacht, der Container. Mr. Briggs, I must have been turning Miss Carreras against me was a surprise. I really didn't think you had the aptitude. No matter. She had outlived her usefulness anyway. What happened? Did you think you saw some enemies down? Ja Leute, das kannst du schlecht einschätzen, gell? Mr. Briggs, Bei den ersten zwei geht noch. I must have been turning Miss Carreras against me was a surprise. I really didn't think you had the aptitude. No matter. She had outlived her usefulness anyway. Alter, knapp ist auch. Watch out for Ja, that. so mal. Oops. Too late. Ja, Buben. Ich meine, ich kann wieder ein bisschen dauern. Bei meinen Springkünsten. Das Blöde ist, dass die Kamera immer so rum schwingt. Must have
Sonst deckt es mir. Carreras against me was a surprise. I really didn't think you had the aptitude. No matter. She had outlived her usefulness anyway. Ich komme. Im Sturzflug. Au! Ja, Bumm. Das Ding ist gone. No! Ein besessener Profi. Oh. Geisteskranker. Careful, they aren't messing around! Ja, so mir, diese besessene Gesindel. Auf dem Kinder nicht. So, mir klappt das. Wird das. Der Schlucken. I thought you were a goner for sure. Oh Gott. Die Deppen mit dem Schädel. Hat mir gerade gefällt. Draufhalten. Zumindest haben die Schädel schon mal verloren. Zu meinem Glück. Packen wir die Keule aus. Jawohl. Nicht das. Alles gut, der Schlung. Ja, pass auf, da mal ein Brief. Marlow, nobody is safe here. Long's workers found another slab with strange carvings, so he flew us in to translate it. The first few symbols translated to 9 broken wings. The old belief was that human spirits flew on 3 wings, so I told Long it meant 3 souls. The moment I finished talking, Long shot 2 of the workers and 1 of his bodyguards. He smiled and said he could feel the temple blessing him, and then he started to cut up the bodies. Marlow, don't do any rescuing. You need to get away from here before it's too late for both of us. Ja, Baby, ein Zurück kenn ich nicht. Bin ich schon so weit gekommen. Pass auf. Mana. Und dann möchte er jetzt da oben. Wie schaut denn aus? Gibt es eine Alternative? Da nicht, gell? Da ist auch nichts, ja gut. Wie schaut der mal, ich muss da hinten rum. You are lucky to share your life with such a woman. Clearly, she understands what is at stake and will give her life to ensure the safety of your home. Ja, pass auf, der Herr Greifer. She won't happen. Ab da! Ich bin auf der Durchreise. I sense great peril ahead. We should proceed cautiously. You sense great peril ahead. Durch die Mauer? Great peril has been kicking our asses this whole time. Okay, just trying to be helpful. Jawohl.